Started with a long throw from Jonas Knudsen. Now as we are about to go into the last minutes of the 90, can they again? Jürgen forward. Kena ambil lah. Man who gave them Siap. Can't be separated. Croatia. Masih mengenai beda kedua tim terlihat ya. Gini dan keduanya masih paling Karena memang kesempatan ya, tapi kali ini tendangan juga masih bisa ditangkap dengan baik oleh Vidigal Subasic. Ya, ini di menit-menit awal babak kedua ya, saat Denmark mencoba untuk menyerang, mencoba untuk mencetak gol, tapi kan kita bisa lihat bagaimana Rasa dah, dah. Pantang ilmu kalau maknyo. Dulu. Murah gini dah. 32. 32 tu. Eh, zona ketek wang satu tu dah. Ah. Lima menit dah siap. Iya. Siap itu tu rumah mak dah kan. Alah sangkut. Alah sangkut, alah sangkut. Lima jumping. Oh lah, habis minyak Hasan. Siang apa main ban? Coba. Bro. Deh. Eh, baru jalan. Ini panggunanya. Siang berapa nih? Mak, sebenarnya salah lah. Kan Brazil, Meksiko, Belgia, Jepang. Sembilan pada apa? Kalah Brazil nonton bola. Bela nonton bola, MotoGP itu. Ini deh. Eh, ceko GP mantap. Mamak kecil. Tundo Renzo Rossi. Tundo Renzo di gawi di situ Marquez di Alex Rins. Cocok lah, meh. Marquez jai main. Jiwa, jiwa muda, darah, darah muda. Ya, apo? Ini Pak Cirebon nak lah. Iyo. Di Zozo di Kepok Lorenzo. Lorenzo di Kepok ini ada nomor berapa? Nomor 7. 14 tu nak kopi dengan samo jo pacu kudo tadi ambek. Ini lepas lah, aku dah bisa lah, aku lah. Senggol aja. Ini di boleh sini. Hmm? Boleh ya. Iya. Kalah, cako Barca lah main kalah wae. Bukan orang sih, main Barca gratis. 21 itu lu bangga sih. Mana, mana dah? Menang lagi lah. Ini ikut nang mak lagi lah. Rekor biasa. Skor galian mau sagado, tahan je. Masuk ka akun. Sudah pertama kali. Nanti terakhir nama ni dia. Dia ndak ada. Terakhir, coli main. Padahal terakhir ndak banyak, kan. 1.000 kan jadi 150. Oh, dah. Tidak. Oh, dah. 2,3 kan. Itu apa satu lagi kan 130.000. Oh, dah. Pado main di siko satu yang menang 60. Iya. 2,3, 2,3, 2,3 atau 2,3? Makan, Bang. Kenapa potong seribu? Oh, lo, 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 lo. Iyo. Pulang ni tak kalau nak. Siaran tu, boleh pulang. Iyo. Ado yang Yang balik, ya, yang tu. Yang balik kan tu pas duduk luar tu deh, tangkuk dengan striker. Iyo. Tak ada angin dah, tangkuk luar ni. Yang tangkuk ni. Duduk, duduk. Dia luar jauh dia tu. Macam mana tangkuk ni? Banyak pada ramai dah balik tu. Apa dia, saya lobby orang dia, lobby apa? Kecil lah, dah tu. Dia perempuan tu kan, seribu di Kroasia. Dia 34. Aduh, masih ingat. La ilaha illallah. Lagi lah, yo. Nanti kiper dia gagal tu. Kiper mah. Arsenal tu. Ya, you. Mak itu dia. Lah. Alamak. Tidak kadang-kadang kita. Kadang masak nasi duo gantang. Ah, masak duo dah. Sakali masak je. Duo gantang. Bara urang? Lapan, sambilan. Gantang ketek. Ketek, ah, lapan cupak nak. Iyo. Lapan cupak dia lah. Ambiak tang apo, cukuik apo dia. Oh, dek. Dek. Penalti. Penalti kato si Halo. Tu sampai lo penalti tu, mantap tahan tau dah. Wah. Langsung 1000. Langsung Offside. Lomak goyang. Deh, mana ke bola? Ini bola nak antar orang. Oh. Nyo ndak pandai suok nembak dah, ndak dapek nyo nembak suok. Tu kalau tembak lagi dia, ha. Kartu merah. Eh, kartu kuning. Ko, apo ko Denmark menang jadi ko? Nak gol Modric. Paling nyo nembak. Pakai VAR, pakai VAR. Eh, mangalo pajo nembak. Spesialis tembak penalti. Nah. Ayo, tembak. Eh, tembak urang ciek ah. Tembak Pak Pati kate. Pak Pati. Mati yang kau. Tak masuk, Ro. Tak masuk. Beh, pantek. Anjing. Gagal kiper. Gagal kiper, ah. Cako mangan nembak pajo ni, deh. Baco boy dah. Iko lah kiper Spanyol iko dia. Adik, mana kiper ngangak lah. Oh, pilih deh. Apa legenda MU? Papa awak. Legenda Manchester United, ndak tergantikan aja kiper itu. Van der Sar kalah, eh. Eh, nonton apa, ah, legenda. Banyak boleh dia. Itu lomak jadi kulit, kiper. Kadang ada apa? Itu aja nang pisang. Kami tu tigo gol dia, Pak. Nah, tigo gol, satu gol dia je dah. Ah, lah. Cupak nah. Asam bawahnya. Nasi, pokok. Kalah. Dah, ah, so, ah. Itu bagus berkuah. Bagus berkuah. Oh, itu si orangnya. Di keluar tu, di luar rumah dulu sudah. Iya, itu ya. Bagus berkuah, lado. Cubi. Dia cubi deh. Dia sosok kuah nan lokek-lokek di daun pisang. Deh, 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 deh. Aduh. Tigo. Duo nak deh. Kartu merah yang tu. Dak pulo gol lah. Kartu merah yang tu tu. Bang, main lah video musik dulu. Di mana banyak main? Sama lah, yang ini aja. Ah, dia nak, dia nak, susah ni. Susah kan. Atu pernah yang jadi Iniesta masuk ka iko bola lah. Tak tahu yang jadi gawang. Itu pasal iko lah. Ya, penampilan timnas terakhir.